Zam nkaus seb tshiab rau nej phooj ywg txiv los yog cov phooj ywg sawv daws. Sawv ntxov no ces kuj yog tias niam rov qab tuaj yuav tshuaj rau cov phooj ywg, tuaj yuav qho yuav xa mus rau cov phooj ywg cov yawg laus nyob rau no sab txawv teb chaws yom. Thiab peb tus dab laug ho mob pab nus qhob thiab no na yom. Ces kuv tus txiv tsev yeej mob mob pab nus qhob thiab ces zoo nkaus kuv ua cov ntawd ib nyuag zaug tsaws qaib noj tas rau na yom. Tsaws qaib noj tas ces zoo li nws kuj tsis tau zoo tu qab thiab na yom. Yog pab nus qhob ntawd ces kuj zoo tsis tu qab thiab tab sis tau li tsib rau lub hlis no na yom. Ces kuj yog hais tias nws kuj yog tau zoo nyob lawm thiab no na yom. Tau zoo nyob ces nws tsis mob pab nus qhob yom, yog thaum nws poob ntoo puag thaum nws cov me nyuam me me no los ces nws tsis txawj mob pab nus qhob no yom. Ces no niam tais nkawd ho qhia qhia ces ntawd kom muab tsaws qaib noj no yom, muab tsaws qaib noj thiab. Ces wb ho muab tsaws qaib noj tsaws tas ib tug ces kom muab cov tshuaj ntawd ua qe rau noj kom tas no yom. Ces kuv muab ua ntawd rau ib nyuag zaug noj tas cov tshuaj ntawd ces zoo nkaus nws zoo tau tsib rau lub hlis no lawm ces ho rov qab mob tsawj dua no, rov qab mob dua no ces kuv ho tuaj nrhiav coj mus rau kuv tus txiv tsev noj thiab. Dab laug los kuj mob mob thiab no ces dab laug kuj kom nrhiav qho xa mus rau dab laug thiab. No ho mob mob duav thiab no ces ho kom kuv tuaj nrhiav qho mus rau cov phauj lawv nyob rau txawv teb chaws thiab no na yom. Ces hnub no me ho rov qab tuaj nrhiav dua yom, nrhiav seb ho puas muaj li cas thiab li cas thiab na. Nej cov phooj cov ywg los yog cov niam cov txiv sawv daws ho nrog me nrhiav seb ho puas muaj thiab os ib tsoom phooj ywg sawv daws. Mob pab nus qhob no ces tsis paub tias no yuav muab yam tshuaj twg kom zoo rau qab kiag thiab na yom. Ces noj noj tshuaj loos na yom, noj noj tshuaj loos ces kuj yog hais tias noj ntau dhau heev lawm ces kuj tsis xav pub rau noj thiab. Kuj tsis xav pub rau noj thiab no ces kom muab cov tshuaj niam wb tuaj nrhiav nrhiav ntawd tsaws qaib rau noj no ces nws kuj tsaws qaib rau noj. Es yuav nrhiav kom ntau tsawv thiab seb puas muaj ntau no na yom. Seb puas muaj ntau ces wb yuav nrhiav kom tau ntau tsawv coj mus tsaws tshuaj rau noj thiab ua qe rau noj yom. Tsis yog tsis muaj qaib li ces no yuav tsaws, yuav coj mus ua qe rau noj thiab no cov phooj ywg. Ces nej cov phooj cov ywg los yog cov niam cov txiv ho nrog wb nrhiav ua ke na. Nrhiav ua ke seb ho puas muaj cas rau li cas thiab. Cov tshuaj no mas yeej heev ncaj qha tias tsis tshua muaj na yom. Txawm tias tsis muaj li ces kom niam tais nkawd xa puag niam nws mob mob duav no yom. Ces niam tais nkawd tias mob mob duav thiab mob pab nus qhob ces kom muab ua noj es tej zaum nws kuj zoo thiab. Ces kuv muab ua noj tas ces tau rau lub hli kiag na yom. Kuv suav ntsoov ces tau rau lub hli ces nws kuj yam tsis mob li, tsis noj tshuaj li na ces rov qab ho mob no ces kuv rov qab tuaj nrhiav kom hnub ib kuv tus txiv tsev thiab no me nkawd ho tuaj nrhiav kuj ho muaj rau dig thiab. Kuv khawb tau ib qho los thiab no tab sis ho yuav khawb ib qho coj mus ntxiv yuav xa rau dab laug nkawd thiab xa rau cov phauj nkawd nyob txawv teb chaws thiab. Nkawd ho xav yuav ib qho coj pais, yog yus mob mob laug los coj mus ua noj zoo tshuaj mob laug thiab no na yom. Ces nej ho nrog peb mus nrhiav ua ke thiab. Cov no mas muaj tsawg tsawg qhov. Cas nrhiav ntev no los tsis muaj li thiab. Tuaj thib no seb ho puas muaj li cas thiab. Neb nkawd kuj tuaj nrhiav ces tau me ntsis xwb. Ces rov qab tuaj nrhiav dua seb ho puas muaj. Tsis tshua muaj thiab os. Cov tshuaj no ces kuj yog hais tias nrhiav nyuaj nyuaj tas zog thiab. Thaum yus tsis toob kas mas zoo nkaus kuj mus qhov twg los zoo nkaus kuj pom thiab, tab sis thaum yus toob kas cov tshuaj no ces zoo nkaus tsis muaj li thiab. Tuaj ces tsis muaj li. Rov qab khoo cov nyuag qub qab. Daj. Tuaj nrhiav ib tag sub tsis muaj li os. Tej txoj koj ces tseem yog. Cas mus nrhiav puag pem los tsis muaj li thiab. Nrhiav muaj ob peb tsob no hos. Tsis muaj li. Nyob peb lub zos no los mus kuv yeej nrhiav ces yeej tsis muaj cov tshuaj no. Ces thwb no tsis pom tshua pom muaj li thiab tiag. Muaj kiag li ntag. Coj mus cog thiab, yuav tau txog. Ua me me, ua me me. Tsis tshua muaj li. Ib tuaj nrhiav ntev no tsis muaj ib qho li na yom. Ces hnub ib niam nkawd thiab kuv tus txiv tsev nkawd tuaj pom ob peb tsob no ces rov qab los khaws seb ho puas muaj ntxiv thiab no yom. Thwb no ces yeej tsis muaj li. Tshuaj no ces nyob peb lub teb chaws no yuav pom qhov no nkaus xwb. Yeej tsis tshua muaj li. Tej zaum tshuav ib txoj. Tau ib peb txoj coj mus xwb lauj. Yeej tuaj nrwb qhov twg los yeej tsis muaj li cov phooj ywg na. Khawb mus pab tod seb. Cov zoo no tab sis nrhiav nyuaj kawg kiag, nrhiav tsis muaj li. Vim kuv tuaj ces yeej tsis pom ib tsob li, nrwb pab tod. Tus koj ntshe tsis yog. Koj cas ntoo. Ob txoj koj tsis yog. Me ob txoj no no zoo cas ntoo daj. Txoj no koj tsis. Tsis muaj li. Tsis muaj ces rov qab los khawb cov no coj pes ntxiv cov no ib xwb. Mus pab tod los tsis muaj li. Twb txiav ib tug. Tshuaj no ces yeej tsis muaj na. Ib ob lub teb chaws muaj ib ob peb tsob xwb. Ces nrhiav nyuaj kawg xyov. Ntshe nws nyob rau av puv khab tsawv ho yom. Tsis muaj li. Tsis muaj li, tsis muaj. Tshuaj no muaj tsawg tsawg tas zog. Muaj tsawg tsawg no ces Yog tsis muaj ces ntshe me yuav rov qab mus tsev, nrhiav tag tsis muaj li. Twb yog tsis muaj nram no, neeg kuv twb yog ces ho muaj rau nrad los, ces ua cas kuv ces tshuav kab tod no, ib chim tuaj yos, tuaj yos kab tod tsis muaj qhov twg li ntag. Twb tsis pom muaj li. Tsis yog, tsis muaj thwb zoo li. Ntawd pem tsev rau. Tsis muaj li. Tsis paub mus nrhiav qhov twg li. Nrwb nrwb tas tej puag tom no rau puag tom no yeej tsis muaj li thiab. Tau cov npaum no xwb, cov pheej tsis muaj li. Cov no pas tas niam mus nrhiav ces tsis muaj li. Es ho kuv tus txiv tsev thiab niam nkawd mus nrhiav nrhiav lawv qhov no yom. Ces kuj yog tias tau me me no xwb, tau me me no nrhiav qhov twg tsis muaj li yom. Yog leej twg teb chaws muaj no ces ho sau sau ntawv rau kuv es xav tawb qhov coj los ua tshuaj rau kuv tus txiv tsev thiab mob mob laug ces yuav tau coj los no ua tsev qaib noj tej thiab no yom. Yog leej twg ho paub thiab leej twg rau teb chaws ho muaj ntau no ces kuj qhia qhia los thiab yom. Sab ntawm peb no ces tsis muaj li, tsis muaj li ces tseem muab ziab ua tshuaj qhua thiab yom. Muab ziab cia ua tshuaj qhua thiab. Hnub no me mus nrhiav ib hnub tsis muaj li yom. Tsis muaj li ces tshuav qhov no, qhov no es kuv tus txiv tsev nkawd pais nrwb nrwb ces kuj xav tias ntshe tseem muaj thiab no ces me rov qab mus nrwb tag nrho tej ntawd ces yeej tsis muaj li thiab yom. Ces tsis muaj li ces kuj yog tias no nrhiav tsis laib li no ces rov qab mus khaws khaws tej nyuag qub khawb tau ib nyuag qhov me los ces ho tsis paub mus nrhiav qhov twg li thiab. Cov no ces muab tso qaib noj no yom, muab tho ob lub pob tw ces tsaws rau. Tias nws mob pab rooj qhob puag thaum nws me los ces nce ntoo ces poob los ces kuj yog tias cia mob pab rooj qhob puag nram thaum ntawd los li yom. Ces kuv muab cov no los ua qe rau noj thiab yom. Kuv khuv xim li tsis muaj ces yus twb muab tsaws qaib noj tas los yus tseem rov qab muab coj los ua noj kom du lug cov tshuaj no na. Khuv xim tsis muaj li. Nrhiav txog qhov twg los yeej tsis muaj li thiab yom. Ces leej twg paub paub tshuaj tsi los ho qhia qhia los thiab, tias nws mob pab rooj qhob ces no noj tshuaj los no ces kuj yog tias tsis xav pub noj, noj ntau ces kuj ho tsis zoo thiab yom. Ntau ces kuj ho tsis zoo ces noj ntau ces ua rau ib tsam yus ho muaj mob ib cas thiab, noj kiag ces kuj zoo hlo thiab tab sis zoo hlo ob peb hnub rov qab mob dua thiab no. Ces xav tau tshuaj Hmoob ne yom. Leej twg ho paub no ces ho qhia qhia los thiab na yom. Tsis xav noj tshuaj Nplog tshuaj vim xav noj tshuaj Hmoob tseem qeb noj ua ub no noj thiaj li tsis muaj mob na yom. Yog ntawd ces nws kuj muaj muaj mob ces kuj yog txom txom tshaib tsam mob loj zus loj zus tuaj thiab yom. Ces kuv los muab cov no rau. Ntawd coj nej cov niam cov txiv los yog cov phooj cov ywg sawv daws los tso tseg xij no, leej twg ho paub tshuaj tsi los ho qhia qhia los thiab yom. Yog tias kuv tus txiv tsev mob tau ntev ntev tas zog ces, tus txiv tsev mob ntev tau ntev ntev no ces tsav qaib noj ib xuv tas no tas ib tug ces kuj yog tias zoo lawm yom. Kuj tias zoo tau ob tsib rau lub hlis no ces rov qab mob dua thiab ces kuj tsis tau zoo tus qab no yom. Nws yog ho muab ko taw ntawd ces zoo tsis tus qab tab sis ua kom ntau rau noj seb ho puas zoo cas thiab. No peb mam ho sib ntsib dua lub sij hawm tshiab, yog leej twg ho paub no ces qhia no los kuv ho mam ua rau nws noj thiab yom. Es ua tsaug ntau rau nej cov phooj cov ywg los yog cov niam cov txiv Nej sawv daws ho los caum kuv thaum pib txog thaum xaus thiab na. Es peb mas ho sib ntsib dua nyob rau lwm lub sij hawm tshiab leej twg ho tsis tau tuaj txhawb nqa kuv los thov tuaj pab txhawb nqa kuv thiab na. Peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm tshiab.